Асхыс аалға тӧстелгеннең пеер пӱӱл 250 чыл толча. Пу танығлығ кирекке аал чӧбі дее, аймахтың устағ-пастаа даа тимненген. Чуртағҷыларны паза пасха чирлердең килген аалҷыларны чапсых кӧзідіглер паза ойын-марығлар сағаан. Че чуғынҷах ағырығ тарап сыхханда, улуғ пайрам идерге киліспин парды. Чорыхчыларға аймах кінінҷе турист чолы салылған. Ол Асхыс суғ хазындағы ачыхта пасталча. Анда Алтынзархы Кавказта антитеррор операцияда аралазып, махачылар ӧлімінең чат халған милиция тоғынҷызы Сергей Чебочаковха хумартхы тас турғызыл парған. Аалҷыларға ідӧк чапсых Асхыс суғдаңар кип-чоохты истіп аларға. Пӱӱн экскурсияа республиканың кинектер пірігізінің араласчылары паза хабарҷылар кил пардылар. Ол журналистер пірігізі утхан грант хоостыра иртірілче. Аның ӧӧн пӧгіні орындағы турист маршруттары хазыхтары уян кізілернің кирексіністерін санға алып иділгеннер бе, чох па тіп, пос хараанаң кӧріп аларға. Асхыста чорыхчылар ЗАГС алнындағы «Іҷе хынызының сарыны» скульптуранаң танысчалар. Анаң андар чол Чиңіс паркынзар салылча. Прай читі объект кӧріл парған. Оларның санында ідӧк Сергей Карамчаковтың адынаң спорт комплексі паза чир-суғ ӱгренҷең музей кірче. Пу маршрутха пістің 4 час, хайди піс пастағызын маршрутты иткебіс, піс сағынғабыс, хайди тигі кізілер ограниченный возможность, хайди тигі допуск полған. Аның ӱчӱн хайди орыс тіліне подстраиваться полғабыс, чтобы оларға даа хайди тигі маршрут полған. Пӱӱнгі аалҷыларның чолы ідӧк Пии аймаандағы Ачых тигір алтындағы соос пилтірі музейзер салылған. Аның алнында олар Хуртуях таста полғаннар. Хакас чиріндегі пурунғы чуртас, орындағы чонның кибір-чозахтары, хоных оңдайлары прайзын чапсытхан. Экскурсия иртірчеткен кізінің чооғын пір сӧс тее иртірбин тыңнап турғаннар. Прай кибірлерде араласханнар, оларға ӧнетін мастер-класстар кӧріл парған. Мастер-класс тимір хомыстаң хайди ойнапчабыс, я. Анаң хас хайди ойнапчабыс. Хаҷан чарир полған, пістің чоныбыстың хайди блюдолар, я, кӧзітчебіс хайди пызырарға. Хан, потхы кӧзітчебіс, талхан хайди итчебіс. Анаң ары тербенең олар тоғынчалар постары, я, ну, мындағ интерактивный мастер-класстар, ну, апарчабыс оларға. Мынаң андар чорыхчыларның чолы Шыра паза Орджоникидзе аймахтарынзар салылар. Анаң айланзалар, республиканың журналистер паза кинектер пірігістері пастыхтарнаң тоғазып, орындағы туризмнің тилізінеңер чоох апарарға пӧгін тутчалар. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.